kita, mindo gegeh kita man Tuhan, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur i bas rumahNdu si badia enda nari, Bapa, i ja enggo igejapken kami keleng ateNdu, enggo itaruhkenNdu kami seh ku ingan enda. Bapa, kai ate kami bas paksa enda, i bas wariNdu si badia enda, guna nembah mungkuk man baNdu, i bas rumahNdu si badia enda. E maka Bapa, pasu-pasuNdu kerina kami, bage pe si muat bagin i bas wari enda. Terkhusus Bapa, serayanNdu pendeta kami, guna nehken kataNdu i bas wari si enda. Kam dage si nambahi kepentarenna Bapa. Tambah-tambahkenNdu pe ketetapen ukurna. Bage pe Bapa, i bas paksa enda, Kam si kerina si masu-masusa, bage pe peliturgi, bage pe pemusik, tim IT, ras si muat bagin i bas depan gereja Tuhan. E maka ertoto kami tole Bapa, kerna perpulungenNdu si enggo ersikap kerina i bas paksa enda, bage pe si muat bagin i bas rumah Bapa. Kam si pepanken kerina kataNdu kari isehken kemahenNdu pendeta kami. Kena nari ras pendungi kari Bapa, iendesken kami kebaktin enda ku bas keleng ateNdu saja. Enda me pertoton kami bas paksa enda Bapa, reh kami man baNdu. I bas AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu, kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Kerna momo banci si oge i bas si enggo siwan si bas kita kerina, bage pe kekelengen kami perpulungen si i rumah banci nendo i bas websiteta. Turang ras senina i bas gelar Jesus Kristus, minggu enda e me Minggu Permata, si ngingetken kita maka anak permata e me rudang-rudang gerejanta. I bas minggu enda, PMABAI Permata secara khusus guna nginget tugas ras tanggung jawabna selaku rudang-rudang gereja. bas gelar Dibata Bapa, si nepa doni ras isina kerina. I bas gelar Tuhan Jesus si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Meriahlah ukurta, si ngidah kemulian Dibata i bas geluhta, janah si ncidahken kemulian e i bas kegeluhen si tep-tep wari. Damelah sikerajangenta, si reh ndahi Tuhan. Amin. I bas tahun pewaluhken kenca Josia jadi raja, tupung ia nguda denga kal. Ia mulai nembah man Dibata nini-ninina Raja Daud. 2 Kronika 34 ayat 3. Dibata erkeleng ate man anak-anakNa si nguda. Turang ras senina, Dibata makeken anak si nguda bagi si Jusup, Jesaya, Jeremia ras si debanna, temanna pekena-kena bangsaNa. Tuhan Yesus pe makeken anak si nguda jadi ajar-ajarNa, nehken sura-suraNa i doni enda. Genduari, Dibata pe tetap njujurken anak si nguda jadi anak panah si ntelap, guna nerusken dahin pelayanen gereja. Permata, e me rudang-rudang i bas jabu, gereja ras masyarakat. Dibata si masu-masu ras si ngkawali rudang-rudang gereja, dingen idilona jadi pasu-pasu ku sekelewetna. Iperlengkapi Dibata anak-anakNa alu erbage-bage kengasupen. Ibere Dibata kesempaten i bas paksa kiningudanna, gelah ncidahken kegeluhen si mehuli. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa man anak si nguda. Kuikutken me dalan. Kinata kegeluhen rudang-rudang gereja. Pustaka Si Badia naksiken maka Dibata make nterem anak singuda jadi nabi bage pe rasul. Jadi temanna erdahin, mpekena-kena doni enda. Kuga nge genduari kecibal geluh anak singuda i bas kegeluhen gerejanta? Paksa teneng. Dibata ngkuhi kegeluhen gereja alu mereken anak permata selaku rudang-rudang gereja. Tapi melala rudang-rudang e melus erkiteken kurang sikap cibalna i bas pekena-kenasa. Berita pengalemi dosa. Kenca kita ngakuken kesalahenta, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina. Kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Jeralah kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia persabar, janah tetap icikepNa padanNa. Tetap Ia nggit ngalemi dosandu, jenari la kam iukumNa." Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, sipuji Ia. Seh kita i bas ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur 119, ayat 9 seh 16, i jenda iogeken secara antiponal. E maka kari siogeken secara pegancih-gancih, kami kari si diberu lebe menakenca i bas ayat 9, e maka iteruskenndu kari ku ayat selanjutna. Masmur 119 ayat 9 seh 16, siogeken ras kita kerina si diberu. Kuga banci anak perana njagai geluhna maka la erpandangen, e me alu ngikutken katandu. Undang-undangndu kubuniken i bas ukurku, gelah ola aku erdosa man bandu. Usur ateku melaskenca kerina undang-undang si enggo iberekenndu. Kerina keputusenndu kukusur-kusur i bas pusuhku, kupergermetken pelajaren si iberekenndu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, i bas kita ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda. Erkiteken kekelengenNdu, pasu-pasuNdu nandangi kami la ersibar, janah e igejapken kami wari lepas wari i bas kegeluhen kami. E maka Tuhan, kesempaten si lit i bas wari Minggu si badia enda, waktu si kentisik si iberekenNdu man kami, aloken kami kataNdu. Kuasa Kesah Si Badia si ngurapi kami, kuasa Kesah Si Badia si mereken gegeh pengertin nandangi kemahenNdu. Gelahna alu bage Bapa, kataNdu e ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami. Gelah i bas kegeluhen kami pe Tuhan saja ipehaga. Jadi kami, Tuhan, jadi saksiNdu si tutus i bas kegeluhen enda. Bagenda me toto kami, Tuhan, ngerana Kam, erkiteken kami enggo sikap mageken kataNdu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, aloken Kam pertoton kami enda. Amin. Kata Dibata seh man banta i bas wari Minggu si badia enda, e me ibuat i bas kitab 2 Timotius 2 ayat 1 seh 5. Kuogeken jenda nari bagenda kata Dibata. Tapi kam, o anakku, lias ate, Dibatalah pegegehi kam, si enggo jadi sikerajangenta erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Kai si enggo ibegindu i bas aku nari i lebe-lebe nterem saksi, endeskenlah man kalak si ertanggung jawab, si ngasup ngajarkenca ka man kalak si deban. Ikutkenlah kam i bas ngenanami kiniseran jadi laskar Kristus Jesus si tutus. Sekalak laskar si sangana ertugas la icampurina urusen kegeluhen si deban, gelah ngena ate komandanna. Sekalak si ikut i bas perlumban labo banci menang adi la kin patuh nandangi peraturen-peraturen si lit i bas perlumban e. Enda kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Salom. Ya, bujur ninta man Tuhan, selamat wari Minggu. Kesempaten si ibereken Tuhan man banta, guna banci tole pegegehi dirinta arah Kata Dibata, sabap ngaku kita makana i bas kegeluhenta enda la kita banci nggeluh berdiri sendiri, tapi harus ka nge enda icampuri Tuhan, gelahna kelangsungen kegeluhenta banci erdalan alu mehuli. E maka, seh man banta Kata Dibata i bas paksa enda, i ja siidah makana arah tema enggo iaturken jadilah laskar Kristus si tutus. Jadilah laskar Kristus si tutus. Tentu i bas minggu enda, bagi ndai enggo isingetken, makana minggu enda Minggu Permata. Tentu enda ngatakenca makana permata sangat penting, janah keterlibaten permata i bas gerejanta ngulihi ningetken i bas pelayanen Tritugas gereja, gelahna muat bagin. Sebab permata i bas tengah-tengah gerejanta enggo jadi, enggo tubuh lit dekahna 72 tahun. Tentu arah si enda kerna Permata, i bas umur si enggo 72 tahun enda enggo melala ibahan i bas gerejanta. Tapi lit ka nge kekurangen-kekurangen Permata i bas tugas ras tanggung jawab peranna i bas gereja. Jadi, i bas enda tetaplah selaku Permata semangat guna banci terlibat i bas dahi-dahin gereja, erkiteken Permata e, e me pewaris gerejanta ke depanna. Jadi turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i jenda ituriken kerna jadilah laskar Kristus si tutus, tentu enda situjunna kal sekalak serayan, ya, laskar Kristus enda guna tole pebelangken Berita Si Meriah man jelma si nterem. Jadi situasi tupung si e, i ja ndube kerna ersaksi kerna Kristus, khususna Rasul Paulus, tuhu-tuhu memang ndatken perbeben si merat i bas ia ersaksi kerna Kristus. Seh pe ia makana ihukum alu mberat, masuk penjara seh mate pe. Tapi sada ketetapen i bas ia demi Kristus, makana kegeluhenna ituangkenna gelahna berita kerna keselamaten e banci pe embar ku belang-belang doni enda. Janah ia pe erkiteken tupung si e Rasul Paulus ndatken kiniseran, maka ia nehken kata pesinget arah suratna man Timotius. I ja sieteh ka Timotius e me tim, ya, kerja Rasul Paulus i bas ersaksi kerna Kristus. Janah Timotius enda pe ersaksi ka ia kerna Kristus, i bas kesaksinna, i bas pebelangken Berita Si Meriah, ia pe ndatken tantangen si merat. Jadi situasi tupung si e pe kerna Kristus, kerna berita keselamaten e la bebas iberitaken, tertutup. Janah melala teman Rasul Paulus, bage pe Timotius enda, enda lit ka nge enda mundur i bas tugasna nari erkiteken persoalan si merat. Isirangina Rasul Paulus, isirangina Timotius. Erkiteken persoalan tupung si e merat, taruhenna nyawa. Tapi siidah uga kerna Timotius, i bas gegeh si lit i bas ia, i bas ia enggo ipedahi Rasul Paulus tupung ia ras ersaksi, maka Timotius enda pe tetap ia naksiken kerna Kristus. Janah Rasul Paulus pe ngeteh makana lit nge kelemahen Timotius enda. E maka ikirimna surat, ipersingetina, "Tetaplah megegeh. Erpengendes man Tuhan, tetaplah kekelengen Tuhan e igejapken, gelah alu bage i bas situasi si lit e megegeh. Tetaplah ernalem man Tuhan, ula andalken kepentaren." Enda me tole pe ipersingeti Rasul Paulus, janah si penting ia kita ernalem man Tuhan, inget Tuhan, i bas ersaksi kerna Kristus, makana, ya, Tuhan menyertai sehingga banci pe Timotius enda tetap semangat. Memang ia merasa sedih erkiteken, ya, Rasul Paulus sendiri enggo ipenjara. Jadi, Rasul Paulus enda e me si ngajari ia, si mbabai ia, si memotivasi ia i bas mberitaken kerna berita keselamaten e. Tapi sieteh memang uga kerna Timotius enda nguda denga. Janah ia pe orangna si pentar, janah orangna ka pe ia berkarakter baik. Mungkin latar belakang keluarga pe, pengajaren orang tua baik man Timotius enda. Jadi bas kelemahenna enda ia nguda denga, bas kelemahenna ia pe lit ka nge enda i bas ersaksi enda mela erkiteken nguda, tapi em tole ipersingeti Rasul Paulus man bana gelah ula lit keragu-raguan. E makana seterusna pe Rasul Paulus ningetken man Timotius, gelahna i bas nehken Berita Si Meriah, Berita Si Meriah e enggo ialokenna harus ka nge enda iterusken man kalak si deban. E maka iajakna ka Timotius enda guna tole, la hanya bekerja sendiri dalam rangka mberitaken Berita Si Meriah, dalam rangka ersaksi. E maka nina Rasul Paulus, "Bahanlah man si setia, si ipercaya, buat kelompok, bentuk tim, guna ersaksi kerna Kristus, gelah meter berita keselamaten e mbar ku belang-belang doni enda." Kepeken berita kerna keselamaten la hanya ngadi bas Timotius, la hanya Timotius saja ngenca erberita, tapi alu kata pesinget si enggo isehken Rasul Paulus enda, enda ka me idalanken Timotius. Jadi Timotius pe tole ipersingeti Rasul Paulus, makana sekalak serayan Tuhan harus tutus, bage temanta ndai ikataken, "Jadilah laskar Kristus si tutus." Adi laskar berarti, ya, iumpamaken bagi tentera, laskar tentera, i ja sidah tentera e me pelindung negara, si kin nge ia ngasamken kesahna guna melindungi negara ras bangsa. Jadi, adi ngerana kita kerna laskar, cukup memang tinggi kinirsadanna, tugasna pe cukup disiplin, janah jarang laskar ntah pe tentara nadingken tugasna si enggo imbanken man bana. Jadi e makana iban arah gambar enda, makana, ya, Timotius bage pe ras si enggo ipilihna jadi timna, termasuk pe kita enda jadi alat Tuhan, jadi laskar Tuhan, jadi pemberita si tutus. Sabap arah si e nge makana banci ka kita tole arah kinirsadan ndai ngembarken Berita Si Meriah enda. Memang lit tantangen, tapi i jenda ndai dasarna ikatakenna, adi berpaling ku Tuhan, adi mindo kekelengen man Tuhan, mindo bantuan man Tuhan, enda banci terasasi kerina i bas pelayanen, menaken kin i bas pemberitaan kerna firman Tuhan seh i bas paksa enda, baik i bas Perjanjian Lama bage pe i bas Perjanjian Baru. Jadi, tole pe igambarkan selaku laskar Kristus si tutus, enda pe ikataken bas surat Timotius enda ndai, bagi kalak si berolahraga. Tentu adi ikataken ngerana kerna olahraga, tentu lit perbahanen. Apai ka ipersiapken dalam rangka pertandingan, olimpiade, enda pe harus erlajar, erlatih terus menerus. Jadi enda tentuna kai gelah tercapai tujuan. Gelah tujuan si sebenarna adi bas olahraga ndai, bas olimpiade, gelahna menang. Jadi lit kemenangen. Ia si igambarken i bas khotbahta enda alu sederhana. Bage ka me kita pe i bas erkiniteken man Tuhan, bage pe i bas pelayanen harus ngelakoken pelayanen si tutus. Jadi turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Adi sinen siperiksa man banta pribadi lepas pribadi, baik kita enda serayan Tuhan, baik kita selaku Moria Mamre Permata, uga nge enda posisinta, uga nge enda adi sihubungken keberadanta ras tema enda, apakah kita enda jadi laskar Kristus si tutus? Atau ikataken laskar Kristus saja. Nah, jadi enda me ngulihi ningetken kita, makana secara khusus nandangi serayan Tuhan, alat Tuhan guna tole pebelangken Berita Si Meriah, tugas si enggo sialoken kita e, enda memang harus sidalanken alu tutus. Dalam arti kita tetap belajar. Jenari memang tutus pe kita lit nge perbeben, lit nge tantangen. Tantangen si rehna banci i bas kita nari, banci ka i bas luar dirinta nari. Tapi hal si penting i jenda, keteruken ukurta mindo gegeh man Tuhan, e me si pegegehi kita i bas pelayanenta sekala-sekala. E maka fungsi selaku kita enda kula ni Kristus, ya, Yesus Kristus sebagai kepala gereja, kita enda ringringna, tentu ngulihi isingetken arah Kata Dibata enda, makana kita enda erkiniteken harus tutus. Bage pengogenta ndai i bas Masmur, makana nina, anak si nguda harus nuduhken kinitekenna alu tutus. Janah enda orang tua harus memotivasi anak si nguda, gelah ia pe banci nuduhken kinitekenna, gelah ia pe banci melayani i bas tengah-tengah gereja. Memang i bas situasi si gundari, tuhu melala perbeben, baik dari segi ekonomi, dari segi sosial, dari segi pendidikan pe. Mungkin lit keinginenta erkiteken situasi pandemi enda, melala pergumulen, tapi diingetken ngulihi i bas khotbahta enda, makana, ya, berpaling kepada Tuhan. Anugerah si enggo ibereken Dibata e, kita bersyukur bahwa kita enda anak-anak Tuhan. Jadi anak-anak Tuhan ngeteh kai si harus si dibahanna. Enda ipersingeti man banta, gelah alu bage i bas situasi si uga pe i bas paksa enda ngasup kita ndalanisa. Jadi turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, erkiteken enda Minggu Permata. Jadi marilah permata, kam kerina, ya, waktu si lit ipergunaken, sabna, ya, kesempaten si lit meherga i bas kam permata, baik menuntut ilmu, baik nuduhken kiniteken, baik kesukacitaan terlibat i bas gereja. Ya, enda tentu hal si baik, hal si mehuli. E maka selaku permata pe harus malang man Tuhan. Selaku permata harus menghargai, hormat man orang tua. E bas Minggu Permata enda salah sadana tole ipersingeti man bandu permata. Jadi, intina sikap, perbahanen, bage pe pelayanenta, enda si tujunna kal kerina, emkapken guna pemuliaken Tuhan. Adina si kedepanken Dibata, si pemuliaken Tuhan, tentu kita pe ipasu-pasu Tuhan. Tentu kita pe iberkati Tuhan. E maka lit persoalan i bas kita, ya, artina sabar kita menghadapisa. Adi kin nge lit situasi si bagi berita keluarga kena pinakit si e, covid, da kam Rusur terjadi bas perpulungen pe bage, kena Covid, sekalenda pagi lanai ka kena Covid. Jadi terlampau cepat bage ia. Tapi aminna gia lit bage berita, tetap sitotoken gelah tetap terhindar. Jadi, enda me pengajuk Kata Dibata enda, tetaplah kita tutus erkiniteken man Tuhan, jadilah saksi Tuhan si tutus, bas porsinta masing-masing i bas pelayanenta sidahiken alu tutus, tek kita Dibata si masu-masu kita kerina. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ka ngulihi ipersingetindu kami bas wari Minggu si badia enda. Kai si niharusna ibahan kami bas kegeluhen kami. Terlebih kami enda selaku anak-anakndu, selaku laskar Kristus si enggo pilih Kam. Lit tugas kami masing-masing. Tapi i bas si enda hal si penting idalanken kami ketutusen, kebenaren Tuhan. Diri kami pe guna Tuhan, pelayanan kami pe guna Tuhan. Kebutuhen kami pe Tuhan cukupkenca. Bujur Bapa, katandu si enggo ialoken kami enda pasu-pasu Kam, gelahna kami pe erbeluhna ka erbahan si mehuli ersaksi kerna Tuhan. Terpuji Kam Bapa, enda me toto kami. Aloken Kam sebab reh kami arah AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat manusia. Amin. E maka mari radu ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen si tek man Tuhan Jesus i babo doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhan, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh diberu si ngenanami, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nake ku Surga, perkun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Nari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniken kula, kegeluhen si la ersalah. Amin. Perpulungen, kundul kam. Meriah ukurta, e maka seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujur. Ya. Erkiteken persembahen enggo ilaksanaken, mari sipebulat ukurta ras kita doa syafaat, ertoto kita. La kami erngadi-ngadi ngataken bujur man bandu i bas paksa enda, o Tuhan. Enggo kami iajarindu, enggo kami iberekenndu gegeh pengertin arah katandu. Selaku kami enda si enggo ipilih Kam jadi anak-anakndu. Maka Tuhan, bas situasi kegeluhen kami, la diri kami andalken kami. Tapi erkiteken Tuhan makana kami mampu i bas situasi si lit, khususna i bas paksa enda i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan i bas katandu si enggo ialoken kami. E maka Tuhan, ertoto kami i jenda, i ja nandangi perdalanen gerejandu, runggun kilometer 8 enda, idah kami arah Momo enggo banci erdalan alu mehuli, kegiatan si enggo iaturken Runggun gereja sini ilaksanaken perpulungenndu kerina. E maka Tuhanlah si masu-masu, gelah alu bage Bapa arah kegiaten si enggo ilakoken kami, tambah pengertin kami nandangi Tuhan, tambah pengertin kami guna kiniulin si harus ilakoken kami. Bujur Bapa, tetap Kam pe si mampuken kerina serayanndu i bas runggun enda, menaken i bas pendeta, pertua diaken, emeritus, kepengurusen kategorial, rikut ras pengurus-pengurus PJJ, gelah alu bage Bapa, kai si enggo icakapken kami, kai si enggo itegasken kami i bas kiniersadan kami, erdalan alu mehuli, khususna ke depanna i bas minggu-minggu si reh enda. Bagi momo si enggo sehken enda Tuhan, Tuhan si masu-masu. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi turang senina kami si enggo nehken persembahen perpuluhen tah pe bulanen. Enda pe Bapa, i bas rejeki si lit enggo igejapkenna, ersemulih ka ia man Tuhan sehkenna persepuluhenna. Si erbage-bage pendahin nandangi ngawan perpulungenndu enda. Tuhan si masu-masu. Tuhan tetap si mereken gegeh kesehaten man bana, rikut ras keluarga, pasu-pasu pendahinna Tuhan. Gelah malem atena Bapa, persembahenna pe pasu-pasu Kam, gelah jadi alat pelayanen i bas tengah-tengah pangan anggur Tuhan. Bage pe Bapa nandangi turang senina kami, si enggo nehken pengataken bujur, erkiteken keriahen, erkiteken kesehaten, erkiteken i ja mejuah-juah pe, erkiteken i ja Bapa anak kekelengen kami enda nggejapken uga pengaturen Tuhan i bas kegeluhenna. I ja Bapa erkiteken kekelengen kami pe enggo ka ndatken dahin, erkiteken turang senina kami ntah pe anak kekelengen kami pe keluarga kerina mejuah-juah ras sehat-sehat. Jadi kai si ibahanna i bas berngi enda pengataken bujur, bas wari enda pengataken bujurna enda, o Tuhan, Kam tole ersemulih man bana, pasu-pasu tole ia Bapa rikut ras keluarga, gelah mejuah-juah kerina. Bujur, o Tuhan. Bujur Tuhan, ertoto pe kami i jenda, kerina si enggo ertugas i bas wari Minggu si badia enda, baik si ngalo-ngalo, si ban persikapen, liturgis, bage pe organis, bage pe teknisi i bas kebaktin enda, rikut ras kami kerina si enggo muji-muji gelarNdu si badia, Tuhan si masu-masu. Bage pe song leader. Bapa i bas Surga, toto kami Tuhan, i bas wari enda pe Kam ka dageken si ngajari kami guna makeken wari Minggu enda, sisa si isehkenNdu man kami, gelahna erguna ka man kami, arah si pe tambah pujin gelarNdu si badia. Bujur Bapa, toto kami nandangi negara ras bangsa kami, rikut ras pemimpin kami, situasi si lit, kerna petugas kena penanggulangen Covid enda pe Tuhan, berekenNdu tak kepentaren, gelahna banci pe kerina petugas e ilaksanakenna dahinna alu mehuli, aminna gia i bas proses guna penemuan-penemuan guna banci menanggulangi kerna Covid enda, o Bapa. Bujur Tuhan, tek kami, kerina kegeluhen kami, Tuhan si masu-masu, i bas wari enda, i bas pendahin kami pe. Bagenda me toto kami, Tuhan, alamiNdu sala dosa kami, sebab reh kami arah AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat manusia. Amin. E maka seh kita ku bas perpadanen, mari radu ras kita kerina tedis. Dibata ndilo rudang-rudang gereja jadi temanna ndahiken dahin si mehuli. Kuga dage ninta? Enggo ibereken Dibata rudang-rudang gereja man banta, jadi erta i tengah-tengah kegeluhen gerejana, guna ndalanken si ngena ate Dibata. Uga dage nindu? Guna peteguhi perpadanta, sipuji ka Tuhan. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto alu bahan pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadiami, rehlah kinirajanNdu, sehlah peratenNdu i bas doni enda bagi si ni Surga. Bereken man kami nakan si bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak. Ola alemi kami o Kam bas percuba, tapi olangilah kami si ilatna, sabap Kamlah si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu, janah jadilah usihen ku sekelewetndu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mari ngataken bujur kita kerna kebaktinta, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur kal melala ikataken kami man baNdu, Bapa, i ja bekas pengarak-ngarakNdu i bas paksa enda. Enggo ka dung kebaktin kami, Bapa, i bas erpagi-pagi enda. Tek kami enda, Bapa, bekas pemasu-masuNdu. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami tole, Bapa. Kerna kami kerina si pulung enda, bage pe si lit i rumah, Bapa, Kam si pepanken kerina kataNdu si enggo sehken kemahenNdu. Bagenda me kerna perpulungenNdu, Bapa, Kam si ngkusur-kusursa kerna kataNdu i bas pusuh peratenna. Bage pe pendeta kami si nehken kataNdu Bapa, Kam si masu-masu ia, berekenNdu tetap kepentarenNdu man bana, bage pe kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Bage pe peliturgi Bapa, Kam tetap si masu-masu jabuna, Kam si ngepkep kerina si keperluanna Bapa, gelah dakkenna pe kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Bage pe si muat bagin i bas paksa enda Bapa, song leader, pemusik, bage pe tim IT, bage pe serayanNdu kerina si ertugas, bage pe si enggo muat bagin i bas paksa enda Bapa, Kam tetap si masu-masusa. Bage pe sentisik nari Bapa, sirang mulih kami i bas rumahNdu si badia enda, tan kekelengenNdu si nemani kami ku ingan kami sekala-sekala. Bujur Bapa, reh kami ndemam bungkuk man baNdu. I bas Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kebaktinta enggo dung kerna persembahan.